bagwi chwng oro kuthumlai khaduma misil. Tamni bagwi khadu chini bukhuk bwrwi kaijakma kwtal khlaiwi Ras Mela nailaiwi hinwi o Ras Mela ni phirok phuru Tepania Udaipur gana o hor diboro buini bosongni bororok kasuwi bwsaino khe ba bui togwi bolongo twlang thangkha, bihikno khe ba alka twlangwi rape khaikha. Belai dukhu nangmani kok, kha khamani kok. Omo hai khe khlaiwi a bihik ono Soki Jamatia. Karon rape khaijago hwnwi khoroksa bwrwi gosinani chini bwrwi mothao abo jemati kok ya bo. Wansugwi sujugwi kokma sao bwrwi rok. Ang rape khaijak hwnwi sanani abo jemati bwrwi sarikya. Bini secrecy maintain ma khaio. Somajni status, ijjotno rokha khainani bagwi, bini rokha khainani bagwi kok khulugwi sarikya bo. Ek dui din pore se bo saimano bino bono rape khaijakmani. Aswk nisongso babe, nirmom babe bono rape khaikha. Tar mane bono romphreka. Chwng Kokborok bai khe romphrejakha. Otyachar khaijakha bo. Aboni kunu bichar maya. Rono romkha. Rommani tam bagwi arrest khaikha. O bwsaino buma se arrest khaijago. IPC 376 penetration ni act o khopjakya. Hai wngkha no. Rape khaio, molestation khaio, rape khaio khe IPC 376, 376 khlaina nango. Kintu bono attempt to murder rok 307 IPC rwma bai, abo bai wngya. Main khe kotor hwnkhe 376 IPC abo kotor. Bwrwirokni pore yak rwmani, bongni uporo yak khlaimani, otyachar khlaimani, a case o thana nango. Kajai chini bukhuk bwrwirok, Tiprajwk rok, chwng kunu jaga phano safety kwrwikha, nirapotta kwrwikha. Chwng buini bosong bai hai khe mangno rape khaijago, otyachar khaijago, boi bai go satokjago, omo hai kheno chini kusung kusung bak pa wngwi phalaikha. Tamni bagwi hinkhe, because we are not united. Chwng united wngyani bagwi chwng obo suffer ma khaio. Boni bagwino chini khachuksa, chini nini ani hamjaknai borok, khairoknai borok, chwngno hamjaknai, chwngno khairoknai, chini bubagra, chwngno jotono hamjaknai, rajnitik ta khaidi, nok thansa khe andolon khaidi, haino hamjaknai. Bo tini ongkhorwi chini bukhuk bwrwi wngthung, Tiprasarok satok pitok khaijakmano kha dukhu nangjagwi, bo tini chini o mwthangnani bagwi hinwi ongkhorwi chwngno netritwo rwi tongo. Belai kha dukhu nangmani kok abo. Bichar maya. Tripura rajyo 72 bosor kakha. After the merger agreement with the union government, chwng 72 bosor kakha. Tabuk porjonto chwng kunu justice maya, bichar maya. Tei saichung ani puro babu saichung a Biswajit Debbarma, semano bwsajak phuru norok jotono saimano. Kunu bichar maya, masa je jara culprit rok masa bo romjakya, oporadi rok masa bo romjakya, accused rok masa bo romjakya. Priyanka Reang, aro buini bosong chwla bai osa nai phirok lai pho, aboro bwtharjakha bobo rape khaino. Bini bo kunu bichar kwrwi. Supriya Debbarma 2007 o Bisramganj PS o hopung rape khaijago, aboni bo kunu bichar maya. 2002 o Kopura Jamatia bwrwi naithok, bono twlangwi, oi, chini Manik Sarkarni bihik chongmai thangwi Visakhapatnam-o rape khai bwtharjakma kunu bichar maya. Tabuk nukhung songsar khaise rang manwi, a Kalpana Jamatiani bwsai nukhung songsar kubun bwrwi bai nukhung songsar khai tongo. Bihik thwimani kunu bichar se maya. Kunu se bichar maya. Boni bagwino chwng tamo nai? Chwng boni bagwino chini ha, chini naikol phang nango. Tamni bagwi chwng naikol phang nangba? Rajnitik khomota kwrwi hwnkha khe, political power ni right kwrwi hwnkha khe, chwng thwngjakma thwngjakma haikhe komor painai. Boni bagwi bubagra wansugwi sujugwi somosto kisu chinta khaino Greater Tipraland sano. Nini bo nini tongnai, chini bo chini tongnai. Nwng bai buaina bo nangya, tonglaina bo nangya. Bharatni Songbidanni dui tin dano o separate statehood no, a provision no implement khaidi hinwi dabi khai tongo. Bono dabi khainani bagwi khwna 6 tani simi 6 ta o, o Bazarghat rail station o prai 1500 borok Ei Greater Tipraland dabi sanani bagwi ha gwnangwi kwlaiwi thangnai khwna 1500 borok. Sara All India ni, nini Visakhapatnam, nini Kolkata, nini Bombay, nini Guwahati, Shillong, Chennai, Bangalore, jotto jagani chini borok samung tang tongnai rok, boi rajyo samung tang tongnai rok, borok bo participate khlainai o Greater Tipraland dabi sanani bagwi. Khwna 6ta somoyo thangnai. Chwng aboni sate sate jara Delhi thangya rok, koronai rok, chwng haino long march khainai. Khwna sarikni 4ta somoyo Biddi Bazaro registration khlai chwng aro 500 jubok thangwi chwng aro thwi long march khainai. Greater Tipraland prochar khainani bagwi. Prostut tongbaidi, songram khai se ma chanai, songram khai se chini odhikar manai. Aboni English bai thaisa tongo, "Rights are not given away, it is to be taken away." Aboni thaiwi se mananai, nono haino rwi riya abo. Chwng chini right huijak tongmano tikhlai ma tuknai, bono ma khainai chwng. Omo hai khe siring siring tonglaiwi, abo ba buini bihik, borok horo thangwi ba rape khaijak tongwi, bui thwi tongma jora borok khe borok raj bela nailai phiroklai hai khe rape khaijak, hai khe thatta khlai muni laima bai wngla. Nini ani kwpalo kwlai ya kebo guarantee rimaya. Chwng sochar mangnai, protibadi mangnai, kha dukhu ma nanglainai, kha hamjakmung ma phailainai. Tei sharing jinis ma tongnai. Tini oro bwrwi rok, TWF rok, Tripura Women Federation, chini Tipra Mothani kaisa bwrwi rok wing je udduk nakha. O udduk nakha bai no tini chwng kha dukhu misil phunuk mankha. Boni bagwi bongno belai hambai maro. Ha saka o prithibi o bising sali ang Tripura ni in the history of Tripura ni bagwi ang ma sana tongo. Je jaga o chini ancholik dol wngmani poni simi. Tabuk thak jora Agartala Municipality Corporation, Nagar Panchayat o kunu dino phano prarthi rimaya. Phiyaba chini Tipra Motha Bubagrani netritwo o chini prarthi rimankha. Chini je bwrwi rok netritwo rok borok thangwi door to door thangwi chini Agartala go borokni nogo thangwi prochar khaio, vote center thangwi mwrwgwio. Kintu tam nukha miyani je vote churi khaikha, je sontras khaikha, ha saka o achai phai khe 50 ni upor boyos kakha, omo hai vote sontras, omo hai khe vote dokhol khaima ha saka nukya khu. Abo kunu nirbachon ya bo. Abo nirbachon khlaiya. Nirbachon hinkhe jano hamjago tongmani bono se nirbachon hwno. Aro vote rwnai se vote rwnai se ma thangya. Bong BJP bai malai neta rok malai kok sakhe thangkhe vote ma rwnai. Hai khe vote se ma rwya. Borok uansuk tongkha, borok bai kok sai thangwi, borok bai wngkha na vote tei poddo chini on vote khlaiya. Khlaiya. Ang miya prai Bonomalipur, Kishorenagar, Abhainagar, prai Tiprasa nogo ang berai berai naikha, buro vote rwkha mani, 1500 rwkha hinwi sao. Tangwi hwnkha khe jotono kha nangkha. Thansa se wngkha ba jotono chwng thansa jagano vote rwna kwlai hwnwi tabuk bo sichawi phaikha borok. Tam tam tisa tongnaiba Bubagra to naiya, nwng CPM khlaio, nwng Congress khlaio, nwng BJP khlaio, nwng omok khlaio, hai hiya bwle. Bubagra Gonomukti Porishod ni neta Jiten Chaudhary ni bonta ahoban khai tongo. Phaidi, chwng tam Gonomukti Porishod ni tei khailai chinai ba, jotono thansa khe andolon khailai chinai. Nwngbo BJP jonojati wng ta khaisidi, joto se phaisidi, chini right ni bagwi, chini cause ni bagwi chwng thansa khe fight khaina nangnai. O kokno bo ahoban khai tongo, tamo chikon chikon khlaiwi, omo hai khe ongkhorlaiwi, chwng party party khai tongo. Party borok o ya, jati se ma mwthang rwnai. Jati thangya hwnkhe party tongya, puila jati se ma mwthang rwnai. Jati no mwthangna bagwi se Bubagra ongkhorwi phaikhe, phaidi chwng tabuk Bubagra no waisa logi rwlaina nango. Bo raja twtwi se tabuk chwngno mwthangnani bagwi, uddhar khainani bagwi, chwngno save khainani bagwi ongkhorwi phai hwnkhe, chwng Bubagrano logi rwthai, Bubagrani logi tongthai, Bubagrani je film tongma jagao chwng bono logi rwthai.